Bayangkan Anda terjaga tepat pada pukul 3 pagi. Suasana di dalam bilik tidur itu sunyi sepi. Seolah-olah dunia di luar sana telah berhenti berputar. Hanya bunyi dengkuran halus kipas siling yang menemani kesunyian itu. Tiba-tiba, ketenangan malam itu dipecahkan oleh satu bunyi yang tidak sepatutnya wujud pada waktu sebegitu. Telepon bimbit di atas meja Sisi bergetar dengan kasar. Skrinnya menyala, terang dalam kegelapan bilik, memancarkan cahaya biru yang menyakitkan mata. Jantung Anda berdegup kencang, bukan karena terkejut dengan bunyi itu, tetapi karena nama yang tertera di skrin telepon tersebut. Nama itu milik seseorang yang Anda kenali dengan rapat. Seseorang yang baru sahaja Anda hantar ke liang lahat petang semalam. Tanah kuburnya masih merah, dan batu nisannya belum pun terpacak dengan kukuh. Logik akal Anda serta-merta menafikan apa yang dilihat oleh mata kasar. Anda coba memujuk hati bahwa ini mungkin satu kesilapan teknikal, atau mungkin seseorang sedang memegang telepon arwah dan tertekan nomor secara tidak sengaja. Namun, jauh di sudut hati yang paling dalam, satu perasaan seram sejuk mula menjalar dari hujung kaki hingga ke pangkal leher. Ini bukan satu gurauan, ini adalah fenomena yang dilaporkan berlaku di seluruh dunia. Dari lorong gelap di Jakarta hingga ke apartemen mewah di New York. Namun jarang sekali dibincangkan secara terbuka karena ia melanggar hukum alam. Persoalannya tetap sama. Bagaimana isyarat elektrik boleh menembusi dinding kubur yang tebal dan menghubungkan dunia nyata dengan satu alam yang tidak sepatutnya dihubungi lagi. Kisah yang paling membingungkan tentang fenomena ini membawa kita kembali ke 5 tahun lalu. Di satu laluan berliku yang dikenali sebagai Jalan Lama Gombak menuju ke Genting Sempah. Jalan ini sememangnya terkenal dengan pelbagai kisah mistik. Namun, apa yang berlaku kepada seorang pemuda bernama Hafiz melangkaui cerita hantu biasa. Malam itu gelap gelita, diselimuti kabus tebal yang sering turun menyembunyikan jalan raya daripada pandangan mata kasar. Hafiz dilaporkan dalam perjalanan pulang ke rumahnya di Gombak selepas menghadiri satu perjumpaan lewat malam dengan rekan-rekannya. Namun, dia tidak pernah sampai ke destinasi. Kehilangan Hafiz disadari apabila peronda Lebuh Raya menemui keretanya tersadai di tepi jalan di satu selekoh tajam yang sunyi. Keadaan kereta itu menimbulkan 1001 tanda tanya. Tiada sebarang kesan kemalangan, tiada calar pada badan kereta, dan tiada tanda-tanda brek. Kecemasan di atas jalan tar yang lembab itu. Apa yang lebih meremangkan bulu roma peronda tersebut ialah keadaan enjin kereta itu yang masih panas, berdetik-detik seolah-olah baru sahaja dimatikan beberapa menit yang lalu. Pintu di bahagian pemandu pula terbuka luas, seakan-akan Hafiz telah keluar dengan tergesa-gesa atau ditarik keluar oleh sesuatu yang tidak kelihatan. Barangan pribadinya seperti dompet masih elok tersimpan di papan pemuka, tetapi telepon bimbit dan Tuan punya badan telah lenyap ditelan kegelapan hutan di sekelilingnya. Berita kehilangan itu sampai ke pengetahuan ibunya, Puan Salma, yang sedang menunggu kepulangan anak tunggalnya itu dengan penuh keresahan. Jam di dinding menunjukkan tepat jam 4:44 pagi apabila telepon rumah Puan Salma tiba-tiba berdering nyaring. Deringan itu memecahkan kesunyian rumah yang sedang berduka. Dengan tangan yang menggeletar, dia melihat paparan pemanggil. Nomor itu adalah nomor Hafiz. Harapan menggunung tinggi di dadanya, menyangka anaknya itu selamat dan sedang menelepon untuk memberitahu keberadaannya. Dia segera mengangkat gagang telepon itu dan melekapkannya ke telinga, bersedia untuk mendengar suara anaknya
memohon maaf kerana lewat pulang. Namun, tiada suara Hafiz di hujung talian. Apa yang didengari oleh Puan Salmah pada pagi itu adalah bunyi yang akan menghantuinya seumur hidup. Talian itu tidak sunyi, tetapi dipenuhi dengan bunyi napas yang sangat berat dan kasar, seolah-olah seseorang sedang bergelut untuk menarik napas dalam ruang yang sangat sempit. Di latar belakang bunyi napas itu, kedengaran bunyi angin yang bertiup kencang, seolah-olah pemanggil itu berada di kawasan tanah lapang yang tinggi atau di mulut sebuah gua yang besar. Bunyi itu diselangi dengan gangguan statik yang tajam dan menyakitkan telinga, seperti gelombang radio yang kuba menembusi halangan dimensi yang tebal. Puan Salmah Kyubah memanggil nama Hafiz berulang kali, merayu agar anaknya bersuara. Dia menjerit, bertanya di mana anaknya berada, tetapi tiada jawaban balas. Talian itu kekal bersambung selama tepat 13 saat. 13 saat yang terasa seperti berjam-jam lamanya, di mana si ibu hanya mampu mendengar deru nafas dan angin misteri itu sebelum talian diputuskan secara tiba-tiba, meninggalkan bunyi nada tut yang panjang dan menyakitkan hati. Pihak polis yang menjalankan siasatan, kemudiannya Cuba menjejak lokasi panggilan tersebut dibuat. Data daripada menara telekomunikasi mendedahkan satu fakta yang tidak masuk akal. Isyarat telepon Hafiz pada jam 4:44 pagi itu bukan datang dari jalan raya atau kawasan berpenduduk. Sebaliknya, isyarat itu dikesan jauh di dalam hutan simpan tebal, di satu koordinat yang mustahil untuk diakses oleh manusia biasa tanpa peralatan mendaki. Apatah lagi pada waktu malam yang gelap gelita. Kawasan itu adalah cerun curam yang tidak mempunyai sebarang liputan rangkaian yang stabil. Misteri ini menjadi semakin gelap seminggu kemudian. Pasukan mencari dan menyelamat akhirnya menemui telepon bimbit Hafiz. Ia tidak berada di lokasi isyarat dikesan, tetapi ditemui di dalam sebuah longkang kering tidak jauh dari tempat keretanya ditinggalkan. Keadaan telepon itu yang paling mengejutkan pihak berkuasa. Baterinya sudah lama mati, malah ia kelihatan sudah rosak akibat terdedah kepada elemen alam selama beberapa hari. Juru teknik mengesahkan bahwa berdasarkan keadaan bateri dan kerusakan dalaman, adalah mustahil secara fisikal untuk telepon itu membuat sebarang panggilan pada malam kejadian. Apatah lagi panggilan selama 13 saat yang diterima oleh ibunya. Siapakah atau apakah sebenarnya yang membuat panggilan pada pagi itu menggunakan nomor seorang pemuda yang sehingga kini jasadnya masih belum ditemui? Jika kisah di Gombak tadi berlaku di kesunyian hutan yang terpencil, kisah seterusnya ini membawa gangguan tersebut terus ke dalam ruang tamu sebuah keluarga di tengah-tengah kepadatan kota. Kejadian ini menimpa sebuah keluarga yang menetap di sebuah unit flat lama yang baru saja kehilangan nenek mereka akibat sakit tua. Suasana di dalam rumah itu masih lagi suram, diselubungi bau kapur barus dan bacaan tahlil yang baru sahaja selesai diadakan. Kesedihan mereka bertukar menjadi ketakutan yang melampau tepat pada jam 12 tengah malam, apabila kesunyian rumah itu dipecahkan oleh bunyi deringan telepon rumah. Apa yang menjadikan situasi ini mustahil adalah fakta bahwa telepon talian tetap jenis lama itu sudah bertahan-tahan tidak digunakan. Malah, wayar penyambungnya telah lama dicabut dan kini terkulai layu di atas lantai, tidak bersambung ke mana-mana soket di dinding. Namun, telepon itu terus berdering dengan nada mekanikal yang nyaring dan bingit. Seolah-olah mendesak untuk diangkat. Seluruh ahli keluarga terpaku di tempat masing-masing. Mata mereka tertumpu pada gagang telepon yang bergetar di atas meja hiasan yang berhabuk itu. Tiada siapa yang berani bergerak
membiarkan deringan itu memecahkan hening malam sebanyak 12 kali. Si bapak yang merasakan tanggung jawab untuk melindungi keluarganya, walaupun lututnya sendiri sedang menggeletar, akhirnya memberanikan diri mendekati meja tersebut. Deringan itu masuk ke kali yang ke-13. Satu angka yang sering dikaitkan dengan nasib malang dan elemen mistik dalam kepercayaan masyarakat setempat. Dengan tangan yang teragak-agak, dia mencapai gagang telepon yang terasa dingin seperti ais itu dan melekapkannya ke telinga secara perlahan-lahan. Dia tidak bersuara, hanya menunggu sebarang bunyi dari hujung talian yang sepatutnya mati itu. Apa yang didengarinya bukanlah bunyi statik kosong. Telinganya menangkap suara seorang wanita tua yang sedang menyanyi. Suara itu amat dikenali, namun nadanya sangat asing dan menakutkan. Ia adalah suara arwah nenek mereka, menyanyikan bait-bait lagu dodoyan lama yang sering didendangkan kepada kuki-kukanya sewaktu hayatnya masih ada. Namun, nyanyian itu tidak merdu seperti dahulu. Suaranya bergema dengan pelik, seolah-olah wanita tua itu sedang menyanyi dari dalam sebuah kotak kayu yang sangat sempit, gelap, dan kedap udara. Setiap bait nyanyian diselangi dengan bunyi nafas yang tersekat-sekat, seakan-akan oksigen sedang kian menipis di tempat dia berada. Si bapak terus menghempas gagang telepon itu kembali ke tempatnya. Wajahnya pucat lesi siluala darah telah kering dari tubuhnya. Gangguan itu tidak berhenti di situ. Pada hari-hari berikutnya, seluruh ahli keluarga mula mengalami tekanan psikologi yang dahsyat. Mereka mula mendengar bunyi telepon berdering pada bila-bila masa, walaupun telepon itu sudah dibuang ke dalam tong sampah besar di bawah blok flat. Fenomena ini dikenali sebagai phantom ringing atau deringan hantu, di mana otak mangsa tertipu mendengar bunyi deringan yang tidak wujud akibat trauma ketakutan yang melampau. Mereka menjadi paranoid, sering terjaga di tengah malam karena menyangka telepon sedang berbunyi di sebelah telinga. Walhal bilik itu sunyi sepi. Pengkaji paranormal sering mengaitkan kejadian sebegini dengan fenomena FPP atau Electronic Voice Phenomena. Teori ini mencadangkan bahwa entiti dari dimensi lain mampu memanipulasi gelombang elektronik dan frekuensi radio untuk berkomunikasi dengan dunia nyata. Dalam kes keluarga ini, tenaga yang ditinggalkan oleh si mati mungkin begitu kuat sehingga ia mampu menggerakkan komponen fisikal telepon tersebut tanpa memerlukan arus elektrik yang sebenar. Walaupun keluarga itu akhirnya berpindah rumah dan membuang segala peralatan lama, gangguan itu meninggalkan parut kekal. Setahun kemudian, pada tarikh ulang tahun kematian nenek mereka, setiap telepon bimbit milik ahli keluarga menerima satu mel suara serentak. Mel suara itu kosong, tiada sebarang bunyi, tetapi durasinya tepat 13 saat. Kesimpulan, talian yang tidak sepatutnya disambut kisah-kisah ini memaksa kita untuk merenung kembali hubungan kita dengan teknologi. Mungkin peranti canggih di tangan kita bukan sekadar alat komunikasi sesama manusia, tetapi telah menjadi pintu gerbang yang tidak sengaja terbuka luas untuk entiti yang sepatutnya kekal bersemadi dengan aman. Dengarlah amaran terakhir ini. Jika telepon Anda berdering lewat malam nanti dan nomor yang tidak dikenali atau nomor si mati tertera di skrin, pikirkanlah sedalam-dalamnya sebelum menjawab. Ada talian yang sememangnya tidak dicipta untuk disambut oleh manusia yang masih bernyawa. Tekan butang subscribe sekarang jika Anda berani untuk terus menelusuri sisi gelap dunia ini bersama kami.